selles videos näitan ma seda, kuidas on võimalik teha endale WordPressi pluss WooCommerce'i e-pood, kasutades aluseks poose.eu poodide võrgustikku, kuhu mul on lihtne teha alamkataloogidesse uusi poode. Ja millega siis hakata pihta, kuidas teha endale pood? Selleks on olemas siin ka juhend ja juhendis on loomulikult esimene punkt, tee endale pood. Nipp on selles, et tegemist on WordPress multisaidiga, kus ma saan tõepoolest siia ühte andmebaasi, ühte serverisse teha kulgim erinevaid poode, mis sobivad näiteks õppimiseks või mängimiseks. Kasutaja nimeks paneme, meil on sellest erinevaid tehtud, aga paneme siia siis Peeter Marvet ühe sõnana ja posti aadresseks on peeter.marvet ja ütleme, et see on siis panen siia taha sellise nime nagu video, selleks, et oleks kindel, et on tegemist unikaalse e-posti aadressiga ja ma tahan endale veebilehe külge ja liigun edasi. Ja pood võiks olla siis ütleme, et see on mingi kiosk, kus me müüme mingisugust kioski kaupa ja pealkiri on minu kiosk, minu franchise. Keel ja otsimootoritele indekseerimine hetkel ei ole lugu, sest et siin saidis on kõik keelatud. Nüüd peaks olema läinud välja teavituskiri ja ma vaatan, kui ma siit otsin seda, siis on kinnituskiri täiesti tulnud ja aktiveerin selle siit ära. Nüüd on siin näha ühte parooli, mille ma pärast video tegemist kindlasti ära muudan. Ja ma login siia poodi koheselt ka sisse. Selle kasutajana, mille ma just tegin. Nii, olemas. Ja salvestame selle igaks juhuks ära ka, et oleks pärast mugav kasutada. Nüüd tegemist on uue WordPressi saidiga ja mul on võimalik vaadata selle välimust. Välimus on selline. Mul on kasutusel Storefronti nimeline kujundusteema ja meil on siin multisaidis juba valmis olemas ka mõned teised teemad ja mõned vajalikud pluginad. Aga õnneks on olemas mul täpselt see juhend, kus me saame nüüd meelde tuletada, et mida ma pidin teile näitama. Nii, kõigepealt aktiveerime WooCommerce'i ja lubame teavitused. Okei, ehk siis tuleme siia pluginate alla ja siin on olemas WooCommerce, mis on Eesti levinuim e-poodides kasutatud lahendus. Ja lülitame selle sisse. Selle peale käivitub Wizard, mis esitab meile rea küsimusi. Ütleme, et me müüme Eestis. Aadress on Lõtsaviis Tallinn. Ja 11415, see on lihtsalt zooni asukoht. Võtame raha, võtame eurodes ja oletame, et müün ainult füüsilisi tooteid. Ja liigume edasi. Mingit kasutust me jälgida ei luba. Ja nüüd oleme siis maksete seadistamise lehel. Et oleks võimalik kohe alguses teha mõned teist ostud, siis ma luban ühe sellise lihtsa makseviisi nagu pangaülekandega maksmine. Ja jätkame. Eestis transport, noh, ütleme, et see on fikseeritud hind on viiekas ja mujal maailmasse näiteks 15. Need kõik asju saab pärast täpsustada ja lisada plugineid, mis arvutavad välja tegeliku transportihinna, aga mina kasutan siin hetkel näidist. Mingisuguseid teavitusi me ei soovi ja liigume edasi töölauale. Ja me võime siit lubada ka ühe WooCommerce admini ja kuna mul on olemas Storefronti teema, siis tema oskab WooCommerce'i edasi kohandada, ehk teha kõik vajalikud alamlehed ja importida ka mõned näidistooted, et meil oleks võimalik poes veidikene ringi jalutada ja vaadata, kuidas see hakkab välja nägema. Pärast võib need ära kustutada. Läksime. Krõbistamine võtab aega 10 sekundit. Ja seejärel on meil olemas pood. Tuurime seda puhku läbi ei käi. Nagu näha, on juba valmis olemas erinevad alamlehed. Ja ma teen siit WooCommerce'i alt ühe asja, milleks on poeteade,
ja ma lülitan sisse poeteate. Ehk siis kuvatakse meile turvaliselt siia alla seda, et tegemist on näidispoega, et me ei pea kartma, et keegi inimene meil reaalselt äkki midagi ostma hakkaks. Nii, avaldame. Nüüd on see pood on meil valmis ja me saame tulla siia klõpsatesse juuresse. Oleme siin poes. Meil on võimalik võtta ette poeleht, kus on olemas juba tooted ja ma arvan, et võiski proovida kohe ära esimese teist ostu, et kas meil õnnestub siit poest ka midagi osta. Ja ostame Smiley'ga pusa. Lisame ostukorvi, vaatame ostukorvi, tõepoolest see on ostukorvis olemas ja lähen maksma. Nüüd on mul vaja panna siia siis mingisugusne aadressiinformatsioon sisse, noh, firma nime ilmselt ostan selle pusa endale. Lõõtsa viis, jah, tundub, et kõik on nagu pädev. Ja muid soove ei ole ja makse viisiks valin pangaülekande. Ja esitan tellimuse. Nüüd peaks olema mulle tulnud e-postile teavitus nii minule kui poodnikule, kui minule kui ostjale, et tellimus on vastu võetud ja samuti maksmise kohta käiv informatsioon. Tõsi, hetkel ma ei lähe seda vaatama, sest et ma tean, et ma olen unustanud panga andmed kirja panna, aga see on lihtsalt üks väike täiendav seadistus. Küll aga tuleme siia poe halduspoolele ja vaatame, kus me selle tellimuse leiame. Tellimuse leiame me WooCommerce alt ja kui me võtame siit lahti tellimused, siis on näha, et keegi Peeter Marvet on teinud 38 sekundit tagasi tellimuse, mis on olekus ootel. Nüüd, kuna tegemist oli kõige lihtsama makseviisiga, ehk panga ülekanne, siis oletame, et ma lähen käin nüüd netipangas ära homme hommikul ja veendun, et raha on laekunud. Seejärel on mul võimalik tulla siia tellimuste haldusesse ja muuta selle tellimuse olekuks, näiteks alustuseks, töötluses. Ja uuendame. Nüüd siis on teada, et selle võib ära pakkida, trükkida välja või kirjutada ise pakki peale käsitse kenasti saatmise aadressist, et meil on väga alustusjärgus pood, ilmselt meil veel trükkimise võimalust ei ole. Ja kui me oleme selle kenasti pakkiautomaati viinud, siis me võime talle öelda, et me märgime ta täidetuks. Vaatame tellimuste nimekirja. Ja tellimus on kenasti täidetud olekus, ehk klient peaks olema saanud selle kohta ka vastava teavituse. Aga vaatame, mis meil juhendis edasi tulevad soovitused. Storefront sai seadistatud ja sai kõik ka tooted importitud. Aga siin on soovitus vaadata, kuidas näeb pood välja teistsuguse välimusega. Ehk siis meil on võimalik tulla ja vaadata välimuse all on teemad. Ja valime näiteks Deli teema. Lülitame selle sisse ja vaatame, kuidas pood muutus. Ehk siis minu pood on oluliselt oma välimust muutnud ja see ongi kõikide sisuhalduslahenduste hea pool, et meil on sisu, ehk et toote pildid, kirjeldused ja need edasi andmebaasis ja teema, ehk see kogu välimus on eraldi, kus mul on võimalik soovikorral muuta ka värve, taustapilte ja need edasi. Aga sellega ma hetkel tegelema ei hakka. Ma näitan teile hoopiski edasi, proviost on ka tehtud. Seda, kuidas me saame panna paika kõik võimalikud seadusega nõutud tingimused, sest et tarbijakaitseametil on kombeks kontrollida, et e-poed vastaksid e-poodide seatud nõuetele. Ja selleks on peamiselt kaks komponenti. Üks on see, et peaksid olema müügitingimused ja teine pool on see, et peaks olema lepingust taganemise avaldus, sest eraisikust ostjal on õigus interneti teel või sidevahendi teel sõlmitud lepingust taganeda 14 päeva jooksul. See on selleks, et tal oleks võimalik tooret proovida, samuti nagu tavapoes ja siis otsustada, et seda ikkagi ei sobi.
kasutamine, niimoodi, et on kasutamise jäljed, sildid küljest ära võetud ja edasi, see ei ole mõistagi sallitud. Aga ma olen selleks teinud valmis kaks faili, üks on müügitingimuste leht ja ma salvestan selle endal desktopi peale ja teine on tagalnemisavalduse vorm ja salvestame selle samuti endale arvutisse ära. Ehk siis läheme tagasi meie poodi, tuleme siia halduspoolele ja lubame kõigepealt tööriistade alt sellise nagu importimise. Ja pluginate alt peame lugema WordPressi importi. Nii. Ja nüüd tööriistade alt importime, käivitame import ja valime selle sama faili, mille me just alla laadisime. Müügitingimused olid need täpselt see. Laen ülesse, ütlen, et autor olen mina ja valmis. Nüüd on mul lehtede all olemas müügitingimuste leht. Mul on võimalik seda juba veebis vaadata ja siin on mõned üksikud komponentid nagu veebilehe aadress, firma nimi, registrikood, kandilistes sulgudes leiab siit veel kusagilt ka viite telefoninumbrile ja siis ühe täiendava küsimuse, et sellega seoses, et mõningal puhul ei pruugi olla õigust kodanikul taganeda. Aga suhteliselt lihtne muuta ja pärit on see e-kaubanduse liidu selliselt lehelt, nagu seda on alustavale e-kauplejale. Siin on hulgaliselt muidki vajalike soovitusi, aga need näiteks müügitingimused on võetud siit ja viidud lihtsalt WordPressi jaoks sobiliku formaati. Nüüd teine asi oli siis vajalik lepingust taganemise vorm. Ja selleks ma luban sellise pluginad. Sellise plugina, nagu seda on Ninja Forms. Ja mul tekisid Ninja Formid ja mul on ka siin võimalik importida. Ja selleks ongi mul mõistagi see NFF fail, mille me just alla laadisime. Importime vormi ja paistab, et vorm on kenasti olemas. Nüüd me võime teha... Ei, ma ei kavatsa hakata mingi teepuste vastu võtma. Vormi alt, vormi peaksime kuvama ka mingi lehe peal. Ja teeme siis ühe uue lehe juurde, milleks võiks olla selline nagu mis siis taganemise vorm, paneme selle nimeks. Ja siin on meil WordPressi mõnus Gutenbergi blokiga editor, kus on võimalik valida kohe Ninja Formi blokk ja valime siia sellise blokki nagu ongi lepingust taganemise avalduse blokk. Ja kas me tahame siia midagi veel täpsemalt seadistada? Vist ei taha. Ütleme, et selleks mänguks hea küll. Ja avaldame selle lehekülje samuti. Nüüd on taganemise vormi täitmise võimalus on ka veebis olemas, ainult kuidas kasutajad siia kohale jõuavad. Ma võtaksin ette järgi välimuse ja siit menüüd, kus mul on võimalik lisada, ütleme, et see on siis lisamenü. Loome menü ja lisamenüüsse paneme taganemise vormi ja müügitingimused. Lisan siia menüüsse. Need müügitingimused võiks teki eespool olla ja taganemise vorm. Ja ütlen, et selle kuvamise asukohaks on teine menüü. Salvestan lehe ja vaatan veebi. Ja mul ongi olemas siin üleval selline täiendav lisa komponentide menüü. Peamenüü on läinud muidugi nüüd väga pikaks. Ja ma teen siia ühe sellise liigutuse, kuna me juba menüüsid tegime, ehk siis võtame siia välimus ja menüüd ja lisame siia ka ühe uue menüü, mis võiks olla siis peamenüü. Ja peamenüüs
võiks midagi panna, vaatame, kas me leiame siit üles ka. Meil olemas WooCommerce lehed, iseenesest mulle tegelikult meeldiks ja leida ka äkki üldse WooCommerce kategooriaid, aga seda peaksime nähtsalt kuidagi teisit lisama. Aga okei, paneme siis põhilised lehed sinna üles ära, et mul on olemas kontoleht ja võibolla ka siis poe põhiline leht ja mis meil võiks olla veel ostukorv ka äkki lisama sinna peamenüüsse praegust, et meil oleks midagi olemas. Ja saaks selle menüü lühemaks. Vaatame, kuidas nüüd on. Aha, nüüd on poe menüü ka meeldivalt lühike. Ja, aga meil esilehekülg näeb väga igav välja. Niimoodi küll keegi meil siit midagi ostma ei hakka. Mis sellega pihta hakata? Aga muudame lehekülge. Ja koristame siit ära selle lisama lihtsalt tühja teksti ja vaatame, mida me siia lisada saame. Meil on võimalik siit leida alt erinevaid WooCommerce komponente. Ehk näiteks me võime siia lisada tooted kategooriatest, mida me oleme valinud. Ehk siis näiteks ma hetkel panen siia, et ma panen küll kõik tooted. Done ja me sooviksime näha neid neljas veerus ja kolm rida järjest. Ja vaatame, kui me joondame nupud ka ära, siis siit lähevad nupud ka nähtsalt ilusti. Väga tore. Ja siit on näha siis, millist informatsiooni me toodate kohta tahame. Reitingud meil väga ei ole, aga hind ja nimetus võiksid kindlasti olemas olla. Uuendame ja läheme vaatame lehte. Nii. Selline ongi just meie poe esilehekülg. Ja läheme tagasi juhendite juurde, vaatame, mida me peaksime veel tegema. Menüüd, ka see sai tehtud kenasti. Siin on üks soovitus veel, nimelt peamenüüsse, kuigi osad kasutajad väga kenasti teavad, et klikkides lehe päisel või logol viiakse meid esilehele, siis on ka neid kasutajad, keda aitaks kõvasti see, kui me oleks olemas eraldi lehtedest siin ka koduleht. Siin võibolla nimetama see kodulehe ümber esileheks. Sest koduleht on ilmselt kogu see veeb. Nii. Noh, siis on see näidega teostatud. Ja edasi, lisaks kaardimaksed ja pakkiautomaatid. Kui keeruline saab see olla? No, proovime järgi. Tuleme siia sisse ja vaatame siis, meil on olemas pluginad. Ja pluginate alt me leiame sellise, nagu seda on maksekeskuse plugin, mis on paigaldatud täiesti tavalisest WordPressi plugina teegist. Ja lülitame selle sisse. Nüüd öeldakse, et me ei ole sisestanud poe ID-d ja võtmeid. Neid me saaksime päriselt töötava poe jaoks maksekeskudest, sõlmides vastava lepingu, aga mulle kohutavalt meeldib võimalus siin lihtsalt mängida ja kasutada testkeskkonda. Ehk et siit antakse mõningad test tunnused ja me võime teha niimoodi, et me aktiveerime et kullereid võibolla mitte, aga Omnima ja Smartposti pakkiautomaatid. Salvestame ära ja käime seadistame ka ära, et lubame maksekeskuse makseviisid. Makseviisid lubatud, tuleme ka tarne alla ja vaatame, kas meil siin on olemas Omniva pakkiautomaat, mille me peaksime kõigepealt lubama. Jällegi me hetkel ei tegele sellega, et me täidaksime siin detailselt andmeid. Paneme lihtsalt selle üldise kirja ja siis vaatame tarnetsoonides, et meil on, kui meil on tarnetsoon on Eesti, siis mida meil siin on lubatud fiks maksumusega ja lisame tarnemeetodiks Omniva ja lisame siia ka Smartposti. Ja võibolla koristame selle fikseeritud maksumuse siis hetkel ka ära. Nii, see on olemas. Maksed ja tarned on seadistatud. Vaatame nüüd, kas õnnestub siis teha ka selline päris pakkiautomaati tellimise kost.
ja kuna me pusa juba ostsime, siis ostame siit mingisugusegi tuusad prillid. Lisame korvi. Kus meil ostukorv? Vaatame ostukorvi. Ja tooted on siin. Valime, noh, oletame, et siis Omniva pakki automaadi. Ja läheme maksma. Nüüd peaks olema niimoodi, et mul on siin informatsioon täidetud. Aadress on ka olemas. Saadame samasse kohta ja valime endale pakki automaadiks. Ma teen seda hetkel siin Spring Hubis. Ma arvan, et siin lähimäki on mingisugune, ma ei tea, Tallinn Järve Selver näiteks. Ma tean kindlasti, et seal on olemas Järve keskus, vabandust. Ja maksan pangalinkiga, kasutan Eesti pangalinke ja valime siit näiteks, ma ei tea, LHV Panka. Ja esitame tellimuse. Kuna tegemist on testmaksega, siis läheme me testmakse keskkonda, kus on väga huvitava nimega maksesooritaja. Põhjus mõistega selles, et saaks ära testitud, kas kõik täpitähed liiguvad edasi tagasi kenasti. Ja ütleme, et sooritame makse ja liigun tagasi kaupmehe juurde. Nii. Ja nüüd peaks olema tellimus kenasti vastu võetud. Ja kui ma tulen siia WooCommerce halduspoolele tuntud kohta tellimuste alla, siis ma näen, et see tellimus on juba töötluses, sest et nagu näha, on siin olemas ka maksekeskuse tehingu number. Ja ilmselt on siis laekumine LHV pangast, ehk mul on võimalik võtta ja vormistada kaup välja ja seejärel öelda, et tellimus on täidetud. Ja kas meil oli mõningid punkte veel? Siin on tegelikult üks soovitus, mida veel teha. Ehk meil hetkel oli tarnelehel oli näha natuke liiga palju erinevaid välju. Kui me tuleme siia tagasi halduspoolele, kus ma see pood on. Nii, tuleme siia. Meil on pluginatest on olemas üks selline nagu Flexible Checkout Fields. Lülitame selle sisse ja vaatame seadistusi. Ja nüüd meil on võimalik käia ja vaadata läbi see, et millised väljased meil siit vaja ei ole. Ehk et tänavat meil ei ole vaja, teist aadressit ei ole vaja, sihtnumbrit, kuna me niikuinii võtame vastu ainult pakki automaadi tellimusi, siis me kellegi ei kavatse kuidagi teisite nii kohale viie. Selle informatsiooni võime ära võtta. Telefoninumber, e-posti aadress on vajalikud, riik on vajalik puhtalt selleks, et saaks teha korrektseid valikuid siis makseviiside, tarneviiside osas. Ja vaatame, kuidas mul on. Võtame, teeme ühe siis veel ühe otstu. Lisame särgi ostukorvi ja vaatame ostukorvi. Meil on olemas, ma juhusin kaks korda lisada. No võtame, paneme siis ühe ikkagi. Uuendame ostukorvi. Särk on ostukorvis, valime endiselt pakki automaadi, valime siit jällegi Järve keskuse pakki automaadi ja nagu näha, siis küsitakse minult ainult vajaliku informatsiooni, täpselt nii nagu andmekaitse inspektsioon meil soovitab mitte küsida liiga palju informatsiooni. Ehk et nii lihtne ongi siis hakata jõuluvana väikseks abiliseks ja pakkuda poes seda, mida sinul müüja on.